Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi daaih buangh ceix yie oc. Ih hnoi naaiv yiem mv jiex ndeic orqc, yiem naaiv Laangh Hlen, mangc yie mbuo laangz naaiv oc. Ih hnoi bun mienh muoz-doic mbuo daaih mangc naaiv cong-ndeic la'haaix, mangc view orqc, mangc zorng mangc lungh. Mangc gaax, ih hnoi maaih maaih sienh mouc jienv orqc. Mba'hnoi wuov norm clip wuov yie gorngv se nyungc wuov sienh mouc naaic, nyungc wuov mienh waac heuc nyungc wuov mouc koiv nor orqc. Liuz maaih dauh dorc mbuox gorngv se mouc koiv naaic mv zeiz naaic, gengh zien naaic nyungc heuc sienh mouc naaic laengz zingh camv oc. Gorngv yie gorngv haaix joux dorngc gorngv zuqc naaic, tov mienh muoz-doic mbuo njaaux deix yie oc, mbuox deix yie oc. Mienh muoz mbuo mangc liuz nyei video naaiv gorngv haaix joux yie gorngv zuqc fai gorngv dorngc fai naaic, tov mienh muoz-doic mbuo njaaux deix yie oc, mbuox deix yie oc. Yie naaiv mv baac mv lunx lorqc, mv baac ninh gorngv mienh waac gorngv nangc zuqc aqv. Maaih deix gorngv dorngc jienv mingh nqorngv hiuv, la'guaih gorngv hnangv. Laengz zingh camv oc.